Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw January ha pa 4 nyi, shiˉ nyi, laˇ nyi hpehꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ 15 leh 16. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ hkanˍ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Hk'e te leh, ngaˬ hui ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ, loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ ha k'aˉ laˇ ve Linkin Park k'oˆ ve tiꞈ hteˆ leh liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve, yawˇ awˬ moˍ k'a ve liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo One More Light k'oˆ ve le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ cawˆ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuꞈ keu shiˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ piˍ ce ve htaꞈ a shu kaꞈ a yiˇ maˇ taˍ, a shu kaꞈ maˇ sheˉ lai tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to suh caˍ naˬ caˍ lawꞈ lawꞈ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ g'a hpuˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hpeˆ dawˇ chehˇ ve htawˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ha lehˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hui ha lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ceh nyi ma sha chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ yawˇ a yiˇ maˇ taˍ k'oˆ gaˇ naˉ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o suh caˍ naˬ caˍ hpehꞈ chehˇ-oˬ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ hui ha lehˬ ve a ceh te guiˇ chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ le tehꞈ k'oˆ ve cancer a naˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, g'aˇ hteꞈ g'a hkehˍ gu leh awˬ hk'aw leh, suh ve htaꞈ g'a behˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yawˇ hui oˉ k'oˍ naˬ ve awˬ pon ceh tiˉ yawˇ hui dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui cancer hpehꞈ leh suh la yoˬ k'oˆ ve yawˇ a yiˇ maˇ teh, yawˇ oˉ k'oˍ naˬ ve ceh tiˉ yawˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yawˇ nyi ma oˇ kaˬ lo ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu shi ca ve taˇ kaˍ te ve, luˬ e ve shonˇ e ve pa taw, teˇ pehꞈ teˇ k'oˆ kaꞈ maˇ leuˉ leh, hpeˆ dawˇ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yawˇ vuiˬ ve hkuiˉ nuˆ maˇ cawˇ ve teˇ maˬ awˬ pon ceh nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve. Ngaˬ hui hk'a peuˬ shoˉ peuˬ yawˇ a yiˇ maˇ teh, yawˇ hkuiˉ nuˆ vuiˬ ve maˇ cawˇ laˇ ve pa taw k'o, oˇ ve ceh tiˉ yawˇ nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca hkehˍ ve hk'e le hpehꞈ k'o, ca tawˍ daꞈ ve hk'e hpehꞈ k'o, ngaˬ hui te ve aꞈ nyi a leh k'oˆ tuˬ ve, ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ tawˍ tuˬ ve hkaˆ tuˬ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˉ ngaˬ hui a k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ hui aꞈ kehˉ k'awꞈ hk'e yoˬ law k'o, yawˇ hui yawˆ yan tuˬ ve, ngaˬ hui aꞈ oꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve cawˬ ve. Ngaˬ hui ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ a shu kaꞈ a yeˇ taˍ leh ga laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hpeˆ dawˇ chehˇ ve, ngaˬ hui haꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˇ chehˇ ve, maˇ nyi laˇ-o ve laˇ, maˇ ga laˇ-o ve laˇ, a yeˇ maˇ taˍ laˇ-o ve laˇ tehꞈ nawˬ ca k'oˆ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi ma dawˇ i ve ceh yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw a yeˇ taˍ leh nyi a laˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ tuˬ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ shu awˬ vuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, na g'a laˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ. Ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, ngaˬ naˬ gawˬ jaˇ ve, ngaˬ suh la yoˬ ve, ngaˬ shoˉ poˍ ve, ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve chi hk'e ceh ceh hpehꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ nyi laˇ maˇ ga laˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ taˍ ve chaw cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve chi a shu yawˇ ve kanˉ awˬ pon k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn, a shu yawˇ ve awˬ lawn awˬ pon k'o, awˬ nu ve chaw awˬ lawn awˬ pon teˇ tcuhˉ a yeˇ maˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Linkin Park tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ moˍ yawˇ k'a taˍ ve hk'e yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuꞈ keu shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ ca piˍ ce ve k'oˆ ve chi chaw yaˇ a yeˇ maˇ teh ve hk'e le. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ lawn, a shu yawˇ ve kanˉ ceh tiˉ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve naˬ gawˬ ve tuꞈ hkanˍ ve g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve htaꞈ a yeˇ maˇ teh. Oˇ hk'e le ve htaꞈ g'a hpuˇ k'o, oˇ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ paˍ, ga laˇ paˍ, nyi laˇ paˍ maˇ cawˬ law tehꞈ nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ cawˬ sheˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ a yeˇ maˇ teh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ nyi laˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ awˬ chawˇ maˇ te laˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ ga laˇ leh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ laˇ-oˬ ve, cawˬ ve teˇ kaꞈ maˇ dawˇ laˇ-oˬ ve hk'e hpehꞈ leh nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ, ha k'aˉ laˇ paˍ Yeˍsuˆ cawˬ sheˍ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ ka naˉ ve 4, ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ jaˇ ve teˇ yanˇ, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ lonˉ ngaˬ hui cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ jaw ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Hk'e te leh ngaˬ hui ha k'aˉ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ, loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai veuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ na g'a chehˇ ve, ha k'aˉ laˇ chehˇ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh jiˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo Yeˍsuˆ kaꞈ chehˇ taˍ leh yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo, Laˍzaˍruˆ suh k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ leh yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ tuˬ hpfuh vuiˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Maˍhtaˆ kaꞈ Maˍriˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ Laˍzaˍruˆ suh ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˆ maˇ laˬ leh haˆ maˇ ga laˇ leh maˇ htaiˍ hk'awꞈ maˇ gu na leh pa taw g'a suh ve pa taw, dawˇ haˍ leh kuˬ hawˬ paˆ hawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw tuˍ hpfuh k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve hk'e yawˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw g'a hkanˍ ve hk'e yawˇ kaꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ hpehꞈ bawˬ htaˇ nyi ma luˬ htaˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ lawˇ dehꞈ dawˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo Yeˍsuˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ te leh hkanˍ chehˇ ve, hkanˍ laˇ chehˇ ve, na g'a laˇ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ha k'aˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o k'o leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˬ jaˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ na g'a ve yoˬ le. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve heuˬ jaˇ ve hkeuꞈ jaˇ ve jehˇ yaˇ maˇ cawˬ ve, zuhꞈ yaˇ i ve, kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ ve, dawˇ teuꞈ jaˇ ve, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve heuˬ jaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, g'aˇ jehˇ kuiˬ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na g'a jaˇ chi hk'e ve a. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Maꞈhtehˍ liꞈ 11 nyi k'o, kanˉ te huiˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve a kuˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ heuˬ chehˇ ve, nawˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve, nawˬ hkeuꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ ve awˬ vuiˬ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ, nawˬ ve kanˉ te ve awˬ vuiˬ, nawˬ awˬ to chehˇ ha cawˬ sha hpawˇ a caˉ daꞈ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ vuiˬ, nawˬ g'a pfuhˇ g'a taˆ ve awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ. Jehˇ yaˇ maˇ cawˬ hkeuꞈ jaˇ. Oˇ hk'e te dawˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ geh laˬ leh g'aˇ jehˇ laˇ. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hui kanˉ te huiˬ jaˇ, nawˬ hui mawˇ hpfuhˇ ve hawˇ jaˇ. Haˉ laˬ-oꞈ, ngaˬ geh g'aˇ jehˇ laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ chehˇ ve. Kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ g'a piˇ maˇ g'a htaˇ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ heuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ, nawˬ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, nawˬ dawˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ oˇ hk'e maˇ dawˇ. Nawˬ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ chehˇ ve Maˍhtaˆ, yawˇ tiˉ awˬ te caˇ yaꞈ hkeuꞈ chehˇ ve, yawˇ tiˉ, yawˇ ceh tiˉ g'a caˇ chaw g'a caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ maˇ jaˇ ve te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh deˇ shaˉ shaˉ te leh shaˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ nyi ma ngaˬ geh maˇ ga laˇ ve nawˬ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ laˇ ve laˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ htoꞈ ma k'oˆ le, Maˍhtaˆ-oˬ, Maˍhtaˆ-oˬ, nawˬ hk'e leh awˬ bon awˬ lawn maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ ve, Maˍriˆ awˬ hk'e leh yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ htaꞈ leuˆ yuˬ peuˬ k'oˆ ve. Kanˉ hkeuꞈ jaˇ maˇ jaˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, g'a jehˇ, htoꞈ ma g'a jehˇ le. Bon yehˬ k'ai, bon hkawˇ na, bon caˇ lawˬ-e Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh le. Chi ve awˬ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ, kanˉ maˇ jaˇ htaˇ, kanˉ shoˍ shaꞈ jaˇ htaˇ, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ htaˇ, bon yehˬ k'ai yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, bon lawˬ yaˇ maˇ cawˬ, Liꞈ hpu g'aw yaˇ maˇ cawˬ, bon lawˬ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve, Ngaˬ geh laˬ leh g'a jehˇ laˇ k'oˆ ve, bon lawˬ tuˬ ve, g'aˇ peun tuˬ ve, g'aˇ ca tuˬ ve, awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo jiˇ loꞈ-e tuˬ ve awˬ yanˇ yuˬ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ lawˬ k'ai tuˬ ve, peuˬ k'ai tuˬ ve, nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve cawˬ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ lawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ la chehˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ taˍ-oˬ ve k'oˆ ve le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 53 ka naˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a hkanˍ taˍ-oˬ ve. Chi pa taw leh, yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ na-e la ve yoˬ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2, 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ-oˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma ve a k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ve te yaꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ laˇ taˉ peuˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui maˇ g'a pfuhˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo k'ai leh yawˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ vuiˬ nawˬ pfuhˇ chehˇ ve ceh ceh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon nawˬ maˇ g'a sheˍ. Nawˬ g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ vuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ-a ve pa taw leh, nawˬ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˆ loꞈ la tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha g'aˇ va G'uiˬsha ca bon hk'aw ha lehꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi ve, nawˬ te yaꞈ-a ve maˇ jaˇ-oˬ ve, nawˬ te hpiˇ-a ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ve, nawˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve, oˇ ve nawˬ nawˬ ca gu g'a ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˉ la peuˬ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ tuˬ ve nawˬ ponˇ taˇ haˍ g'awˇ. Bon lawˬ tuˬ ve, bon yehˬ k'ai tuˬ ve, bon te tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ g'a k'o, nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ lawˬ k'ai ve tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ g'a hkanˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ la peuˬ k'oˆ ve chi shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ la. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha yawˇ hkui paˇ lo teh laˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve 55, 11 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Peˍtruˆ ve ka naˉ ngaˇ, ka naˉ suhˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui haˍ g'awˇ kuiˬ cawˬ ve, tuꞈ hkanˍ kuiˬ cawˬ ve, G'uiˬsha na g'a ve shiˍ-a ve, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve chi pa taw awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo jiˆ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, nawˬ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ ga piˇ taˉ jaw ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˉ jaw ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ leh a yeˇ maˇ taˍ laˇ kaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw taˇ hpehꞈ bawˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh dawˇ nawˇ leh ga laˇ tuˬ ve cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a yeˇ taˍ leh, ngaˬ hui hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na g'a leh, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a pfuhˇ laˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ. A shu le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve leh ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ ha k'aˉ laˇ ve, Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo jiˆ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo jiˆ k'ai ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ chehˇ taˍ kuiˬ, bon lawˬ kuiˬ, bon yehˬ lo k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, bon yehˬ taˆ ve, bon lawˬ ve, bon ca ve, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ leh, awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve kaꞈ nawˬ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon g'a ve kaꞈ nawˬ piˇ laˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ ngaˬ hui zuhꞈ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shaˉ laˇ ve pa taw daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ maˇ taˍ leh, shaˍ tiꞈ maˇ te htawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi leh ha k'aˉ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon k'aw jaw lo jiˆ k'ai leh, awˬ bon htaꞈ ca yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve, awˬ lawˉ peuˇ ve teˇ ha pa teˇ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Lawˬ ve hkawˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, chiˇ mvuh hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ uiˍ la daꞈ leh chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ hui tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o, dawˇ law kuiˬ cawˬ la leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve pa taw, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la tcuh laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ ga laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ nyi ha pa meuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpaˍ yaˇ hui htaꞈ ka tiꞈ tcuh pa taw, mvuhˇ g'uˇ yaˇ mvuhˇ yeˬ yaˇ mvuhˇ kaˇ yaˇ hpehꞈ la ve, awˬ suhˍ awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a leh yawˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ leh uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le awˬ suhˍ hpehꞈ. Hk'aw shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh bon lawˬ lo. Ha pa awˬ suhˍ 12 suhˍ htaꞈ peuˬ taˍ leh, ha pa awˬ suhˍ hk'aw lo loꞈ-e laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ leh yuˬ poˬ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ k'aˉ mui chiˇ mvuh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha lehˬ yawˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ leh uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le awˬ suhˍ hpehꞈ. Hk'aw shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh bon lawˬ lo. G'uiˬsha kanˇ paˆ pa taw hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ hpehꞈ leh, awˬ g'euˆ hpu nyi sha leh daꞈ jaˇ. Awˬ suhˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ tuˬ teˇ geh bon lawˬ lo. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha lehˬ yawˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ leh uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le awˬ suhˍ hpehꞈ. Hk'aw shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh bon lawˬ lo.